Okay guys, ang challenge natin ngayon ay bato-bato pick. Kung sino yung panalo, siya yung kakain. Yung talo, tatakbo sa likod, tapos balik ulit, bato-bato pick. Tapos kung manalo ka pa rin, kain ka pa rin. Kung talo ka na, punta ka na sa likod. Dahil nasa loob tayo ng bahay ngayon, hindi kayo makakatakbo, 'di ba? So dalawa yung challenge ngayon, bato-bato pick at nakaupo lang kayo na gagawin to. Game start. Bato-bato pick, bato-bato pick. Okay. Bato-bato pick. Hala, magbilaukan ka mag-buong-buong. Bayan! Ay anak, dahan-dahan lang! Mabilaukan ka! Bilis, bilis! Bilis! Si Ate Tea hindi pa nakakakain. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ah! Bilis, bilis! Bato-bato pick! Galing ah! Bato-bato pick! Bato! Bato-bato pick! Ang galing ni Ethan! Wala bang nauuhaw sa inyo? Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ang tayo, manalo na pala. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Hindi na nakakapagsalita ng bato-bato pick yung ano. Bato-bato pick! Ako yung nabibilaukan sa'yo na, isang itlog! Ano na? Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ano kung mo masyadong matigas? Hindi ko rin kayang buksan yung soft drinks. Wala pa nga nagsusubo. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ano? Bato-bato pick! Tayo namin yan muna yung kasi saklong itlog yung sinubo eh. Ayan na! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Pick! Ang galing mo pang mukbang talaga, Tan! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ay, sorry. Bato-bato pick! Bato-bato! Sorry. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato pick! Ang galing! Bato-bato pick! Ben! Bato-bato pick! Bato! Okay. Bato-bato pick! Wala nang energy. Bato-bato pick! Tapos na yung itlog ni Ethan. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick!
Thank you for watching. Yay!